oli päris uhke tunne Ageri kihelkonna päevadel esimest korda kõndida oma sinimustvalgete lippude all ja laulda isamaalisi laule. Rinnus tundsime kõik patriotismi puhangut ja soovi eestlastena olla ja jätkata omal maal. Tulid ju sel ajal ka välja Alo Mattiiseni viis isamaalist laulu, milles nägime sõnumit ja igatsust sellise Eesti järgi, nagu me soovisime, et ta oleks ja tuleks. Siis me veel ei teadnud, millist Eestit me täna saame. Üks asi võib-olla, mis ma tollest ajast nagu taga igatsen või ootan, et seda võiks taas olla, on ütleme see tõsine isamaalisus, mida võib-olla tänapäeva noortes nii palju võib-olla ei kohta ja suhtutakse võib-olla natukene ükskõikselt erinevatesse asjadesse nii lippu kui võib-olla oma riiki. Ja seda ma tahaks neile rohkem kindlasti näha, ütleme tolle ajal, kui ma mäletan, kui ma seda lippu käes hoidsin, siis minu jaoks oli see ükene eriline kogemus. Midagi teha, midagi, mis oli nagu võiks öelda mingis mõttes püha ja ka midagi väärtustatud. Võib-olla tänasel päeval seda võib-olla paljud enam ei tunneks ümberringi. Seltsi ametisse valiti ühel häälel järgmised isikud. Esimeheks kirikuõpetaja Konstantin Thompson, ta abilisteks Jaan Eheland Lohult, Johannes Tröiblat Tohisoolt ja Hans Raudvere Haibast. Kirja toimetajaks Irna Kuhatu valla kirjutaja. Mälestamist väärt sündmus oli just see lipu välja toomine. Seda mäletan, Mihkel Thompson tuli minu juurde, et sille, mis arvad, et kas me toome sinimust valge lipu välja, et me leidsime selle nüüd igal juhul, aga me otsime seda saladusest kuni selle hetkeni, kui rankkäik oli üles rivistanud ja liikuma hakkas ja siis tuli see lipp, mitte lippi see muidugi tulnud, vaid toodi rahvamaja trepile ja see hästi vahva oli kuulda seda kahinat, mis siis toimus üle selle rankkäigu. Abirahasid, kursusid, paneb toime ette lugemisi, kirjanduslisi ja muusikalisi õhtuid, näite mängusid, asutab raamatu kogusid, lugemise tubasid, laste aedasid, suvekoloniisid, paneb toime välja sõitusid, annab välja ja laotab laiale raamatuid, lendkirju ning ajakirju ja kutsub elule ning hoiab alali teisi ettevõtteid, mis seltsi sihiga kokku käivad. Selts toetab teisi seltsisid ja asutusi, kellega temal ühesugused sihid on. Sel päeval toimus veel üks oluline sündmus. Nimelt muinsuskaitsesse kuulunud noormehed Hageri kirikus puhastasid ära sinna 10 aastat pärast vabadussõja lõppu 1928. aastal püstitatud vabadussõjas Hageri kihelkonnast langenute mälestusmärgi. Nad tegid seda nii südamest ja nii korralikult ja hästi, et lubja kihi alt puhastatud nimed mälestustahvleil ei olnudki vaja enam hiljem üle värvida. Nende tegelik avamine alles pidulikult toimus järgmisel vabariigi aastapäeval 1989. aastal 23. februaril. Me teame, et inimeste mälus on palju talendatud, kuid on unustuste hõlma need läinud.
Nii on ka palju unustuste õlva läinud seda, mida tegid meie vanemad, vanavanemad ja veel siin, kes seisavad teie vanavanemad. Me ei mäleta seda, me ei tea, millist teed on nemad käinud, kuidas nad saavutasid selle, et meie täna võiksime siia kokku tulla ja rääkida veel vabalt eesti keelt. Lubage anda Hageri muistuskaitse juhatajale Kaidme Uunule autahvli avamiseks. Võim ja vägi! Täiesti loomulik, et tollel 28. aastal kihelkonnapäevadel tuletati meelde ja haridusseltsi, mille asutamine toimus siin koguduse majas. Samal ajal oli ju haridusselts 20. sajandi alguses kogu kihelkonna hariduse ja kultuuri keskus ja selle edendaja. See, kuidas koolis mind vastu võeti ja nende inimeste soojus ja kokkuhoidvus ja see on nagu jäänud tohutult südamesse, et kui oma vanu koorilauljaid näed, siis kuidagi, siis on kuidagi siuke soe tunne ja kuigi on kahju, et need inimesed on jäänud vanaks ja nende hääled võibolla enam nii palju ei helise ja mitmed inimesed nagu Raimond Helist on surnud. Ja ei ole saanud kahjuks alati minna ka nende kontserditel, aga see asi on tegelikult üks suur osa minus, sest tegelikult kuigi mul töö on kõik Raplas, on mul on hing ja süda on ikka siin Kohila kandis rohkem. Ja see oli siis esimene kord, kus me oma kihelkonnas siis Eesti Vabariigi lippu nägime sinimust valget. No väga ülev tunne oli, seal sai lauluga marssitud ja mööda alevit, vager alevit, nii et äärmiselt meete jääb oli. Seal rahvast oli palju ja see oli kuidagi uskumatun selline olukord, mis... Ilm oli ilus ja 20 aastat on nüüd möödas ja märgat on ainult selle järgi, et poisid on nagu suuremaks saanud, et sina oled ka. Et poisid olid siis üks oli kahel, teine neljane, nüüd on juba 22 ja 24. Ja ma ei tea, kas see aasta nad sinna paraadile tulevad. Sven, tuled või? Ma ei ole kindel. Sven ei ole kindel. Et koer tuleb vähemalt. Senni sina tuleb paraadile. Ega vist nii pikka paraad ei olegi siin Hageri kandis üldse olnudki. Ei ole, jah. Ja läbi aegade. Siis olid orkestrid ja laulumeed ja muud pillimeed ja pullimeed, kõik olid seal rivis. Eks hobused sõitsid kõige ees vist, see on mul ka meeles. Huvitav, kas 20 aastaga on midagi muutunud?
tegelikult on palju. Ma olen 20 aastat vanem, kohe 30. Paraad oli päris pikk. Rahvast oli hulka, see oli algul niuke huvitav asi, siis kõik tulid vaatama. Mina mäletan siin Tammedal selle pildi tegemist, aga paraad ennast ma ei tule meelda. Sest vaidlus tekis selle üle minul nendega. Nad tahtsid, et hommiku kell 6 peab kirikutornis orkester mängima. Ma ütlesin 42. aastal, kui oli Ageri aastane see bolševikest vabastamise aastapäev, siis rahva kogunemise ajal mängisime kirikutornis. Ja mina läksin siis see hommiku kell 6, võtsin Jaagu kaasa, et ma vaatan, kes siis seal kell 6 Ageris nüüd kuulevad seda mängu. Ja seal ei olnud rohkem kui selle nurga peal see Jaassoni poes üks mutt rohis oma peenart. Kaksend aastat tagasi need puud see siia istutatud. Ja need sündmused selle tõttu on juba ununud. Ja mis ja kes oli ajendajaks, et sellised kihelkonnapäevad korraldada, praegu isegi raske öelda. Sellel ärkamise ajal otsiti ikkagi oma juuri ja kindlasti oli kiriku kihelkond see ühendus, kus inimesed oma sidemed tahtsid üles leida ja küll siis algatajad oli igast kandist. Haridusseltsi lipp toodi välja selleks kihelkonnapäevaks ja seda lippu olid üle nõukogude aja hoidnud Viikma, Leo ja Asta. Viikma, Leo ja Asta, nad on surnud, need ei ole enam praegu ja see maja on jõuludele müüdud seal sutlemas. Ja Tomsur Mihkel oli muidugi see, kes need nuukis kõik välja, kes teadis, kus miski oli ja kes välja need asjad tõi. Ja noh, siis kui kihelkonnapäev algas, siis see lipp oligi nagu kõige tähtsam selles loos. Taheti, et saaksid need liputegijad nagu esile tõstetud. Ja liputegijad, need väljaõmblajad olid Rudisenta, Ilmet, Linda ja Ilmeti, Linda, teine õde. See suur, ilus pidupäev, mida me nimetame päiksepaisteliseks revolutsiooniks, saab ju paratamatult kunagi läbi. Ei tea täpselt, mis mõelda läbi saab, aga meil on põhjust olla optimistid ja me usume, et ta saab läbi meeldival moel, meeldival kombel. Nii et saabub see rahulikum igapäevase argise töötegemise aeg ja siis on tegelikult see aeg, kus otsustab meie tulevikku. Meie tulevik sõltub tegelikult meie tööst. Kui me tahame, et meie lastel, keda täna siin nii rõõmustavalt suurel hulgal on näha meie esiridades, kui me tahame, et ellest kasvaksid sellised mehed ja naised, kellele me võime rõõmu tunda, siis me peame neid juba täna õpetama õigest elama. Me oleme saanud palju jõukamaks, kui me olime 20 aastat tagasi. Aga kõik asjad ei ole läinud nii, nagu me tahtsime. Me ei ole nii palju edasi liikunud.
nagu me oleksime pidanud. Ja võibolla see on ka üks põhjusi, miks meil paljud asjad on tegemata. Aga ajalugu ei saa kunagi otsa ja nii nagu me oskasime unistada 20 aastat tagasi, oskame me ka täna unistada ja oskame sihte seada. Ja meie kohus on ikkagi maailma muuta paremaks nii palju, kui see meie võimuses on. Ja ma loodan, et järel tulevad põlved seda ka teevad. On ju teada, et viisimehed käisid Ageri taludes Kossias ja vastupidi Ageri mehed võtsid Nissimailt endale teisi pooli. Tahaks ainult loota, et see õhevil oleks see emotsionaalne valmis oleks suurteks tegudeks, et see meis säiliks. Me ei tea ju kunagi, millised ajad meid ees ootavad, aga tähtis on just see meie rahva kõige suurem aare, see sisemine valmisolek alati kasutada ära hetke ja siis oma sõna maksma panna. Kui sellele juurde panna ka siis veel rohkem tarkust, siis ma usun, et jääme kestma. Tarkust sooviks kõige rohkem. Niisugusel hetkel, nagu tänane meenutuste päev on, pilk ette poole ja tarkust. Ageri kooliga ei õnnestunud kauaks. Välk lõi põlema, koolimaja põles maani maha. Ja siis tuli esimene Eesti rahvale nii omane ühiskorjandus. Rahvas korjas kokku 80 rubla, nii on vanades kroonikates ära toodud. Ja Ageri kool ehitati uuesti üles. Kui nüüd tagasi vaadata, siis idee Ageri kihelkonnapäeva organiseerimiseks tekkis 86. aasta suvel. Olime koos Vaike Pürgeriga ja mõtlesime, et mis seal ikka, et võiks proovida, et ega enam ajad nii hullud ei ole, et keegi ei keele ja teeme selle asja ära. Aga juhtus nii, et sügisel tekkisid probleemid muinsuskaitse liikumisega ilmselt. KGB tahtis natukene asja kinni pigistada ja keelati ära muinsuskaitsepäevad, pidid olema meil Võrtsjärve ääres ning siis otsustasime meie ka, et lükkame siiski aasta võrra kehelkonnapäivi edasi, et kui nii ootame nii kaua, kui maha rahunetakse. Ja nii oligi, et siis 88. aastal alles olime suutelised selle asja ära tegema. Tõesti on 20 aastat möödas juba sellest ilusust päevast, kui 88. aastal toodi välja Eesti lippu uuesti. Seda lippu kanti meie koori rongikäigu ees. See oli imeline tunne, härdas ja pisarad võttis silma. Teiselt poolt aga oli hirm nende noorte poiste pärast, kes seda lippu kantsid. Aga no midagi ei ole nendega juhtunud, kõik on hästi. Ja mina laulan kooris edasi. Olen kõige vanem laulja selles kooris. Ma olen sulle ammu joeda taareden, joeda taareden.
Vaadates seda videot oli endal huvitav tunne vaadata ennast 20 aastat nooremana ja tükk aega oli pusimist ennast ära tunda. Mis selle kihelkonna päevade meenutuseks öelda, et see oli minu Kiisa ansambli nagu esimene suurem esinemine siis laiemale üldsusele. Ma tantsisin ainult ühe aasta, 20 aastat tagasi. Ja sellest esinemisest ma tõesti suurt mitte midagi ei mäleta. Aga rohkem olen ma tegelenud laulmisega. Ja nüüd vahepeal olen pannud tantsima oma pojad ja siis ringiga tantsu juurde ise tagasi jõudnud. Ja nüüd tantsin jälle. Tuleb meelde rongkäik, kus olid vanemad daamid ja härrad ja kus toodi välja siis sinimust valge lipp. Ja siis mõtlesin, et huvitav, miks need härrad ja daamid pisaraid valavad, aga siis seostasin kohe selle lipuga neid asju ja see jäi kuidagi nii eredalt meelde, sest ise nägin päris sinimust valget lippu küll esmakordselt. Rõõmuga, lauluga. Rõõmu ja lauluga läksime ja olime väga, väga erutatud. Ja ma pean ütlema, et see kahju, et see nii meelest on läinud juba. Mõelda selle aja peale, mis jääb 1988. ja nüüd 2008. aasta vahepeale, siis ma arvan, et see on üldse kõige põnevam aeg läbi Eesti ajaloo. Kõige rohkem muutusi on toimunud sellel ajal. Ja kui isiklikult enda kohta öelda, siis ma olen küll hästi õnnelik, et ma olen saanud sellel ajal elada just täpselt nii vanana, kui ma siis olin ja kui ma praegu olen. Et ma ei olnud ei noorem, ega vanem, vaid just selline.
sellest päevast midagi erilist ei mäleta, aga see tants on mul meeles. Ma mäletan, et väga vähe ruumi oli seal tantside lava peal ja vahepeal pidime tulema poiste käte alt läbi keereldes ja siis kniksuga jääma seisma lava ette. Siis oli küll selline tunne, et peaasi, et lava pealt maha ei kuku. Ja muud mul, ja see on, selle tantsu nimi oli Ma kõndisin vainul. Minul on sellest ajast mõned eredad mälupildid. Eredam neist vast see, kui olime rongkäigu valmis seadnud, et liikuma hakata. Ja rongkäigu ette kanti sinimustvalge lipp. Ehtne villasest kangas sinimustvalge lipp, mida Hageris oli hoitud ja kaitstud kõik need okkupatsiooni aastad. See oli minu jaoks ülevam hetk sellelt päevalt. Edasi on meeles väga emotsionaalne rahvas, kes sellest kihelkonnapäevast osa võttis. Ja veel on meeles toimkond, kes kihelkonnapäeva ette valmistas, millise fanatismi ja andumusega nad oma tööd tegid. Ja mina olen õnnelik, et ma sain sellise võrratu kogemuse ja minu jaoks nii olulise mälestuse võrra rikkamaks. Ma sellest üritusest midagi suurt ei mäleta. Aga eks ma vanemate järgi sinna lavale ronisin ja vanemad tantsisid ees ja läksin järgi. Aga hiljem olen ka rahvatantsuga tegelenud. Keskkooli ajal tantsisin noorte rahvatantsurühmas Rõõmutallad. Ja olen ka tantsupeol ära käinud, noorte tantsupeol. Aga siis keskkool sai läbi ja läksin Tartusse ära ja siis ei see tantsimine ka nagu katki. Ega minuga 20 aasta jooksul midagi oluliselt ju muutunud polegi, kui ainult see, et ei ole enam Hageri kihelkonnas, aga tantsuga tegelen ikka edasi, rühmasid võib-olla isegi rohkem, kui meid 20 aastat tagasi oli. 20 aastat tagasi Hageris olin ma kahe rühmaga, tantsisime ja vanu kaadreid vaadates meenus, nagu oleks eile olnud. Põhjamaad lausa mäletasin, millal tõssin paremat kätt ja millal vasakut kätt.
küla. See on Ageri kihelkonna päris idaserva. Ja kuigi Hagerist on lauluviise väga vähe üles kirjutatud, on see üks meie Eesti regilauludest üks ilusamaid. Meie maa kihelkondlik jaotus on üks vanemaid ja ürksemaid, vastab meie looduslikele tingimustele. Ja Hageri on Eesti kihelkondade hulgas just üks Tallinna lähiala või tugialasid, olles praegu siin Tallinna liikluskeerise keskel Jaani Seegi kiriku kõrval väikesel haljal Võilille platsil. On hea meel tõdeda, et Hageri kihelkonda haldab nüüd Kohila vald ja kannab seda ürgset elutahet ja mõtterikkust edasi. Katsuks neidu, mina mõissin kossin vasta, ei pole püssi püüdemine, kalavõrgu katsumine, Pane tuhat tooli peale. 20 aastat tagasi elasime me Kivi Vigalas. See oli aasta 1988. Suvi, kui need kihelkonnapäevad olid, sellest ma eriti ei mäleta, aga mäletan väga hästi septembrikuud, kui sündis Birgit. Ja aastal 89 kevadel me otsustasime Kivi Vigalast uuesti koju tagasi tulla, sest hing ihkas ikka koju sinna, kus tegelikult ikka pärit oled. Armas kallis oma rahvas, kulla kallis kodurahvas, soovin teile kõigile kogu südamest. Olgu te elu kullane, kollede sooja küllane, söögi laute leiva rohke. Olgu teil palju pühapäivi, õnnerikkaid argipäivi, olgu ikka õnde õues, ruumde rinnas. Teie tervis, oi vaat see on midagi. Olen küll, aga näed, selle koha pealt olen natuke... Targemad, sellest ma kahtlen natuke. Nüüd läks täitsa metsa. See oli mu mõte, mis ma tahtsin öelda. Ja. Nii. Siis on väga hea.